Республиканың илееде олған садтарында хакас тілін ӱгренчелер. Асхыстағы тирігісті алынҷа таныхтирға чарир. Мында группалар ла нимес, прай оолағас-хызыҷахтар хакас тілін ӱгренчелер. Че сала пасха оңдайнаң, ФГОС-ха тудынып. 2016 чылда олған садында «Ине тілі» программаҷа тоғын сыхханнар. Проект 4 чылға кӧріл парған. Аның хоостыра пу тусха улуғ тоғыс иділ парған. Воспитательлер ӧмезі наа технологияларнаң тузаланып, аймах пасха ӱгредіг материалларын тимнеп салғаннар. Сырлаҷаң хоостар, улуғ кинделер, оларны ідӧк лэпбуктар адапчалар, пазлар паза пасхазы аймах темаларға чарыдылғаннар. Пу пособиелер пастыра олғаннар аң-хустарнаң, ӧзімнернең, кізі пӱдізінең танысчалар, ӱгредіг ойын хоостыра апарылча. Аннаңар палаларны кӱстерге кирек чоғыл, полған на занятие хынығ иртче. Пір пу книгада, лэпбукта кӧп-кӧп ойын, кемнің хайдағ чолын тапчалар, кемнің хайдағ аң-хусты тадар ли паза хазах тілі чоохтап пирерін хынчалар, уже пілчелер. Харах ӧӧн палаларға пістің кӧп ойыннар мында, лабиринттер, ниме, пазлар тирҷең ойыннар, пір мындағ чоон книгаға чыыл парған. Ӱгредіг системазында алызығлар кирілгенде, олған садындағы тоғысха даа ол тиил парған. Мының алнындағы воспитатель ӱгретчең, чоохтап кӧзітчең, нимені хайди идерге. Амды ол олаңай кӱстепче. Палалар тізең постары таллапчалар, нименең оларға айғазарға. Мындағ оңдайнаң олғаннарны кічігдең ала ӧткін, чапчаң поларға туртухпасха кӧӧктірчелер. Чайаачы оңдайларын тузында тилідерге хабасчалар. Олох туста улуғларны улуғлирын, пос чиріне хынарын читірерге ундутпинчалар воспитательлер. «Ине тілі» проекті пу пӧгіннер толдыразынаң кӧріл парғаннар. Тӧреен тілін, пос чонының кибір-чозахтарын, культуразын кічігдең ала пілген кізіні пасхазы даа улуғлир. Олғаннарның хайди айғасчатханнарын кӧргенде, пір саринаң пістің стандарттардаңар кӧп кізі тіпче, кічіг олғаннарды ла стандартизировать поларға. А піди кӧргенде, ол орта полар. Палалар постары хынған ни, хайди ойнирға, оларды кӧӧктірігле парыбысса, ойыннар тӧстелчеткені уғаа килістіре апарчатханнары кӧрінче. Проекттер кирчеткеннері. «Ине тілі» проекттің салтары толдыразынаң 2019 чылда пілдістіг пол парар. Че аның тузазы амох пар. 2016 чылда олғаннарның 45 проценті хакас тілін ӱгренерге сағынған полза, амды оларның саны 100 процентке чит парир. Тимнелген ӱгредіг материаллары тізең пасхазына уғаа тузалығ поларлар. Уламох воспитатель тоғызын наа ла пастапчатхан чииттерге.